Lübeck. 500 Johr lang dat Zentrum von de Hanse. De Stadt op de Torfinsel. En Hansemärken ut Backsteen. In't Raathuus an'n Markt kaamt Gesandte von bummelig 50 Städer op de Hansedaag tosamen. Siet dat 13. Johrhunnert herrscht se jümmers mehr över de Hannelssteden an de Noord- un Oostsee. Un se wiest de Konkurrenz, wat Saak is. Ünner root-witte Farven. Lübeck nennt sik de Königin von de Hanse. Dat ogenfällige Borgtor in de Stadtmuur hoolt Wacht över de eenzige Landweg na de Binnenstadt mit de Hannelshüüs von de rieken Koopmannsfamilien. Dat Holstentor, fröher Bollwark för lübsche Rechtsfreeheit, hüüt dat Wohrteken von Lübeck. Direkt dormang, blangenan an'n olen Hannelsweg von de Torf, de Soltspieker. Hier lagert dat witte Gold ut Lübenborg un geiht von hier op de Scheep na den helen Oostseeruum. De veel Geld verdeent, kann as en König afgeven. Dat Hillige-Geist-Hospital för Sieke un Ole, een von de öllsten Wohlfohrtsinrichten in Europa. De Schippergesellschap, dat Gillhuus von de Schippfohrtskompanien, vertellt hüüt noch von königliche Suup- un Eetorgien. Kriegt sik de Bergen Nowgorod, London un Schonenföhrer in de Wull, warrt hier na dat lübsche Recht slicht. Ok königlich överraagt jümmers noch de Sankt-Marien-Kark de Stadt. De Raat von de Stadt hett se düütlich höger as den Doom von den Bischop buut. Nich to översehn as Machtteken von de Lübecker Fernhannelskooplüüd.